abamanyi bo butumiki bweni bo bono nigo becokire na gukwanira akubwatikana na ukurubikana ukwa betego koinekiwa burit kuri igoro gusokora bego koinekiwa mense ya Kenya na mangana uchumi askire batebiro na nigo kurachi guturubania uchumi yense ya Kenya na bono nigo baruro kuburia gocha serikali gotegerera manganyo yaba Kenya na goikirania irio gokonya emiroberio ya butambe gukoreka asenjera ere yobwororo murike tonde mo Steven nigagutumanya mangi inse ye wiki ya Monige County ya Kisii yali kirokoro bekana secintunda ibere chikona na abamanyi bamangana ya uchumi bakoerera buna kiranyale ko bachikole mali amangana ya uchumi tari twasorongo rwa Gusii korenda sense ya Kenya koro jono bagusamba chipara ngwaro che abantu bali bana mante bachete streets they were in terms of millions of people bachete streets abanda bakaberanga batakorete gas no nyalo quantify no nyalo gotoa the cost ya hours chiri batumie tekobera chi street gosokole ibintu birani productive. It is very costly. Number 2, abantu bakabera ngamba igore tikiduka cyabo sales chiri bacho konyora ibintu biri bacho konia baonet. Number 3, abantu barabando cho invest in the country, abande tourists, abande na ba business people bato cho invest in Kenya. Ekarba Kenya is unstable. They run away. They go to Uganda, they go to Tanzania, they go to other countries. Chikora kana kwa bit stable. Nonye nabo nigo kobori kwa rurugo cha serikali ya Kenya kwanza kunyara kwene kivuna ama narengete uchumi aririre gukeboikirano gwetera koigwe bengari bya bali bakorobekana. The first priority ase mwanya bantu obeke oragere obeke tianga umaya konyorenyo enyumba. So toko kumenya se nyombo nyoto kwatindagera. The government has to know that their priorities may not be absolutely correct. Kolengana na Dr. Yusuf Mutalini gakorera buna okomenta kwebango imense ya Kenya ngodo chikokonya serikali ya Kenya kwanza kunyara guikirania magania ye asanyare ko bagakubulia serikali kurigichinjira chiabe na kiranye konya kwena kibuna ibangegane iriko genderia serikali ya tokire ekere bango komentu abantu bagotiga. For example, bagotiga kunyo mafuta batara na magoro gose batiga kuri certain products elinde bavoide bangeri. So even as we are going forward, we are going to see a serikali ya project tikonyora billion gete konyora billion chire less because abantu bato afford certain products. The government must know that they must involve the people in ways that they can be able to be accommodated in the generation of income. Kolengana na bali bakorobekane ngane nene lirengete kerengo kyobaga maimense ya Kenya ekyo kyarokane ko bage komenta igoro abwase abamanyi bamwana ya uchumi bakorera buna nengane wenterigere ligwasobo ime Mr. Ruto kaki egwatebete na mama mboga boda ndawasaidia mafuta imeenda 200 liter. Sasa tunaingia wapi Mr. Ruto? President ask you please make sure that you weka mafuta bei chini ndio wanaume wafanye kazi. Jebuno mwananchi niona kumirisane serikali ya choretu ya Ruto ekarobo sibuno bombwatete ko bakona abogori siringi 180 niona kumirine nsenga yegochi amaguta amentire twakagete ngakia amaguta nkugware nando nyesukiria amaguta ajire 196 wano tukumetine nsenga itogoja kogenda asengejere nabwate besara nya kurageria familia rero siringi 100 njiri kongisa na kurageria abantu buone omukungu otamire abantu bane bantamire bono bamenyete nchara asengejo ye serikali uchumi yabe irembe amatukale bosio ntoremero belike serikali ya Kenya kwanza ranyare ko bakegokora kwene kibuna manarenge tukorobekana Canada imense ya Kenya wetera magania bali korobekana konyara ko bagakoigwekana. Number 1, maandamano is not serving government in any way. If the government has to be productive, it has to ensure that it has got etwale omolembe. Lazima omolembe obo elinde economy enyara ko productive enyara ko regenerate enyara ko bagakora kigokina. Ko reporter ya Ndizi TV kurwase county ya Kisii Eliatariane Ndemo Steven.